Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Forumor muazzez membar hazarat ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón de onora, bála asón né? Ó, bout dhoilla hóbor ókkol gurube gurube lamer, fúnir, hár ezonor nizor nizor rai. Kessú Rohingya aijja beci kúci, Ataullar dóri félaiye, rasta hótom ói giyé hoiyóre. Ar kessú Rohingya ferecan, endilla keén óilo diya. Ar kessú Rohingya hámuc, hoilé yó ikká yó no accíl, ikká yó no accíl, ke Allah háir gorouk, ze tará gorér, Allah taala taráre modot gorouk, en hoiyóre hámuc accíl de asé. Lekin bec bák yián dekí manúic ferecan aijja. Háilla aijja iín ferecan. Kiyólla hoilé, ebbe eccót ektelaf tái bade yó, uggúa hoóde lathi cúra party uiththé toó. 2012 genocide bade ze uggúa hálot Rohingyar ói giyé fura duniyar mazé. Yián táke Moge añára Rohingya maincór zokor haçiyóre, cúna só haçiyóre félai diyé, tuáñra morot fuain no hoiyóre. Hé zomanar mazé bout maincé óde, okomane tái no fari, guzori ainde, enken añára toó ono jaman nai diya, en hoi. E woktot ma Masiha boniyóre Ataullah ibá neillil diya Saudi Arabottu, cóorottú mura goillé goi de, murattú aire cóorot ek bilding banai de no. Añí video sibi dóijji de yiánor mazé Ataullar jurat, ibar body language, yiánor mazé añí mutassir óiyi. Allah Ataullare sabit kodom rakouk. Yián Allattú dua gorir. Kotá nozor Háfez Ataullar loi añár loi eccóttan ektelaf tók. Hamor torikar mazé ektelaf, fikiror mazé ektelaf. Ze honó ekkán giyan mazé añárattú ektelaf tái bade. Lakin jurat goríyore e koumolla bóliyore uggúa nejat dehenda boniyore giyé de ére. Há, koume beggún ibare welcome no hoó. Bec bák gorib ókkole sáñt diyé, zetará niki untú sáza giya duk faiyóre aiccé, victim ókkol ine sáñt diyé. Albata zine lidari cómkar, in yaloti mukhalef, aijjó foijjonto mukhalef. Fijila 5-6 macor mazé zin añára dekír, edún statement lamer, Arkan Army, Arkanor mazé nizor dec uçíyore elan goijjé de ére, taráre request gorédde añára Rohingyar neta ókkole, organization ókkole. Neta to Rohingyar hoi no faribo, leader hoi no faribo, tará hud sakta eriya, nizor nizor organization loi request gorédde, añára Rohingyare kobul goró. Hé thaimor mazé ze honó hotá neillil, tarár Arkan Armyr foila corot ki accíl de, tuáñra ARSAre hótom gorí félo age. Yar bade tuáñrare añára kobul goríyum. Yíanor uore bout din ham óiye. Yar bade ehón samne ziyán aibó, yían ki aibó de, Rohingyare ottór mazé añára gosí loiyum de, zettór mazé niki Rohingyar bútore honó rebel group no táibo. Cahe íba Islami Mahaz ók, cahe RSO ók, cahe ar honó dóronor Nobi Hussain party, o party, o party, Arkan Rohingya Army no táa foribó. Ettór mazé Rohingya nehátta holi eriya, háliyat Rohingya ókkole tará gosí loibó, en gorí demand yían samne aibó, beci din nai. Aijja yokinan bout zon zinis yíanor mazé añára kamiyab óiyi, añára planor mazé kamiyab óiyi, en hoddé óile íba Rohingyar ducmon óit faribó de. Kiyólla Rohingya óileyo eccót ektelaf táibo, añár dóilla añáttu zen ektelaf asé, ar zonottú ektelaf táibo. Lakin yían beggúnottú toslim gorá foribó de ki, zetodin foijjonto Kasim Raza lotiyóre Daktor Yunus sáb, Mastor Nusalan sáb tarár kemp accíl Bangladecor bútore, even ki Khaleda Ziyar government foijjonto. Hétodin foijjonto Rohingya powerful accíl. Arkanor mazé Rohingyare dhoraiyé, Moge dhoraiyé, Borma military dhoraiyé, ki taráttu okule party asé ódode. RSOr kemp asé, in asé, tará dhoraiyé. Dhor yían bout boro zinis accíl. Zettór mazé niki kemp wagera in policy zoriya hótom gorí faijjé, Bangladecor hoda Hasina government, Khaleda Ziyar governmentor thaimot in beggún. Yar bade lotiyóre Rohingyar dhor íba hótom ói giyói, even ki 2012 genocide cúru ói giyói ekkuare. Kiyólla itarattu ar honózon matoiya nai, tíyoiya nai, wapes poltiyóre juab doiya nai, en hoiyóre lawares buzí itarare genocide hub cúndori goijjé. Yar bade ar uggwá turning point íba accíl de 9 Octoberor íba ya. 9 October 2016 íba. Toi 10 bosóror bútore za kissú óiye, beggún añárar sogór muúntu, hone ki goijjé no goré, beggún. Albotta, Ataullah sábor hé dinor boyan saileyó, mazé maijja saileyó, aijja saileyó, íbar bútore ze uggwá hud etemadi asé, self confidence, íba bout boro zinis. Aijja yó sóge sók milaiyóre ódode hoódde, ódode. Bagor fuaye hofan gorí hoódde. 100 añáráre maincé ehón criticize gorók, gail dók, ínore mikká rakíyore, koumor mofador mazé yián hoiyúm de ziyán hók hotá. Video ziyán sibi de ziyán mazé de sogóre sog milaiyore hoó de repor zimmadar lok, fulicor zimmadar lok. Arkan Armyr yáto añí óde commander in chief ARSA re hoiyóre hotá hoó de yián. Hát zuriyóre añáre maf gorí de yián no hoótto. Toi zinis yián añárattu buzonot ehón no aibó. Agla 10 bosór ma Rohingyar halotor uore añárattu buzonot aibó de. Hétar mazé zomir zodi añárattu táke de óile añára dilor bútore añára perecan ói fariyum de. Lekin wokto ziyán zaye gorí félaiyi, zar zoriya zinis iín óiye, bout boro nam ókkol muúntu óde aiyér no aiyér de no. Iín samne óde aibó, midiyar ma beggún aibó, hone ki kirdar ada goijjé zinis iánor mazé. Iín beggún koumor muúntu aiyé. Añára Ziaul Hókor ziyán saneha óil, plane crash óiyore Ziaul Hók somet 32 general mari félail ekkuwari. Afganistanor masala hól ói baade eriya, 89 or hotá iín. Hédin General Aslam Bege hoóil de, íba ahéri accíl de 33. Hoó de añáttu eén lagil de, ehón zodi India hamla goille Indiaye, añárattu command óiya uggúa general nái. 32 beggún mori giyé, hótom ói giyé ekkuware, Ziaul Hókor fúañti. Héndilla master plan or sáte maijjé no. Lakin abar hoó de bekti aiyóre honó boitta Pakistanore tiya gorá raikké, India hamla goríbar jurát no goré, Pakistanore tiya goráiye. Lekin woktor sáte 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 keéngorí ere tobá óiye, keéngorí plane crash iín beggún duniyar muúntu aiccé ba. Yá yó de din beggún ek din aibó, keéngorí zinis iín óiye wardat iín, hone mukhbiri goijjé, hone ki goijjé, beggún samne aibó. Lakin ehón añára koum hísabe, min haisul koum, ziín uggúa niki eén buijjílam, añára laçí cúça fathi neelile, añárar e koumor izzot, ziínoré tar tar gorí félaiye Moge, Bormar military eto bosór ódde. Añárar maa boinoré zeéndilla gorí tará ódde zulum ókkol goijjé, ziín añára social media zoriya niya fúniyóre aiyér. Ek zomanar mazé age sirif hotá loi fúntam de bole hotá, lekin yá video ma dekí aiyér. Endilla ódde nejat de hénda, ziín niki añárálla óile, añárar maa boinolla óile zará laimmé, hítararé zodi aijja añára e hálot foóñsai de óile, ódde kirdar ziín asé ínor, ínor hál yattór bottór óibo, duniyar mazé onora dekíba, ínor nam beggúnor samne aibó. Walakin, ibá zibá rasta zibá asé, Arkanor zibá rasta ehón neille, Kasim Raza lotiyóre, ibá honó somoi bon no, ibá ar bon no óibo ódde. Kessú no kessú ódde endilla, mojnun ókkol, jununi manúic, fafol ókkol, hamibá mal hamibo ódde, iín gorát táibo. Aijja ite ite iín no, hoó manúic ziíne baáttu niki deal gorédde. Tamam hóde laçí cúça fathi hótom goró, Rohingyare mani loiyum. Hodin mani loibo? E ziín Rohingya héçe abar zaibo ya, hínti ódde cingari ibá abar borki uçíbo, incállah. Yían ammá naumid no óiyo. Añí háli aiyó hotá yían hoiyí. Aijja zodi Ataullah somet tará zodi añctho 10 zonor kurbani zoriya zodi Rohingyar mosola zodi hól ódde óile, éilla Ataullah aró 100 zon añára kurban goríballa toiyar así. E koumottú etto boro dil gurda asé. Ziín perecani asé, wokti tor uore perecani iín aiyé ya. Iín Allar torfóttu azmaic. Ze rastar mazé laimmé, rasta yían ma kodome kodome mout. Mout motolob cahadot. Toi yían ze tará ne yekin goríyore ze rasta yían mazé háñçer, kiyólla aiccé, kiyólla no aiyé, eto zon kiyólla aiccé, eén goijjé de, oón goijjé de, beggún bole hotá ziín añára hoirá. Honikka hákikot no zane, illa Allaye zane, illa ze niki inor mazé ni taráre gireftar goráiballa kirdar ada goijjé, hítara zane ya. Ar hítara dinor uore torfóttu ham goijjé de, illa híin ódde, dahá zar ódde, hotábattá loi. Ze dun video ókkol lamer, aijja zodi onora calculation gorí só, social media mazé, hás gorí Facebook, Twitter wagera, WhatsApp mazé, onek zone zodi aijja zodi Jafar Arkani, Arkan Time or uggwá manúic táito, inore realize goráito, vote har uore beci foijje, manúic ki perecan naki manúice kúci bol baijja diye inor mazé. Toi yián calculation goille motor koumor ekkán notija samne aijja goi ódde. Koume hare sar, koumor dua har fúañti zinis yián samne aijjar goi. Zodi yián samne aijje óile, onora zodi sódde óile, endilla gorí zinis ibá endilla solot tansa, aijja Ataullah neeli giyé honó masala nai, Kasim Raza giyé honó masala nai, Bijabar giyé honó masala nai. Aró endilla 10 zon muntu zodi aibo zinis inalla óiliyore, onora zodi mindly zodi zinis yián zodi sódde óile, añárattú nizor hók loó foribó, ar tupi añárar diya foribó, safe zone añárar diya foribó, hín añárare kela fatar dóilla gorí, onore bad de bang gorí kela fatar bang gorí no dibo, hínolla jiddojihed gorá foribó. Ze tará hínor uore yakin raké, tará zinis yián ma honódin perecan no óibo. Kiyólla Allah taala tará ziddilor mazé hín dháli diye, e rasta ibá ma endilla endilla perecani ókkol hín ódde na. E perecani hín beggún ze tará take over gorí zar, estekamot, estekrar zar bútore aiyé, manúic ibá kamiyab ódde. Zodi eddur mazé himmot hárai ódde óile, Ó dade aijja tulé de añára 50 bosór zen fisé gelam bái, 1978 refugee ibar halotor mazé zodi añára saité óile, aijja añára óde hé zagar mazé foóñsiyum bái. Ín beggún añárar mindset, añárar mindset zendilla, añárar loi óde Allar faisala endilla óibo de. Allar uore añára zendilla guman gorí, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه", añárar loi endilla óibo de. Lakin ahér to ken añí hotá yián hoiyum de, zedún añára manúic baáre así, Rohingyar activist buli hok, Rohingyar WhatsApp group or mazé añára beci zindigi hotábattára hoiya. Añára Arkanot honó no zaiyum, añárar fuziya nati futi foijjonto no zaibo. Walakin añára héçe Arkanor mazé zaibolla hodún manúic toiyar óiye de, zitará niki fottín beinna uçíyore Arkanor uzu sai táki, aijja zai fariyum, hailla zai fariyum. Arkanor bútore zitará niki mozlum ókkol muhásarar mazé asé, zitará yián towakku goré de, aijja añáralla mozot aibo, hailla mozot aibo, hítarar acáre añára honodin bácai no di. Añára héçe ekkán gom gorí no faille hóraf fán añára kizar hada no gorí. Añárattú zodi nek ham goríbolla Allaye toufik no de óile, kam az kam koumor nuksan ó de héndilla ekkán añára kirdar ada no gorí. Aijja Ataullar ducmoni ók, ya folanar ducmoni ók, ya omukor ducmoni ók, ya RSO r ducmoni ók, añára honókkan endilla hotá, endilla amol no gorí, ziyánor zoriya niki koumi ekkán nuksan ók abar. Allah taala añára beggúnore jinis inottú mehfuz rakók. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.